Kodi mwamva zimene zachitika ku chipani cha UTM? Posachedwapa ife amakosana tikhala tikupasirani msarane wa zimene zikuchitika kapena kuti mpongwepongwe umene ukuchitika ku chipani cha UTM mpakana zapezeka kuti chipanichi chachita ganizo lochosa amene adali president wa chipanichi Dr. Michael Usi. Bwalo la chipani cha UTM litaona zimene akuchita Michael Usi malingana ndi malamulo a chipanicho, iwowa achita ganizo tsopano lokuti awachose Michael Usi, ndipo pamene tikunena pano Michael Usi achosedwa mu chipani cha UTM. Zimenezi zachitika pa 30 December 2024, ndipo zifukwa zimene awachosera Michael Usi tikhale tikuwerenga bwinobwino kalata imene walemba ndi mlembi wa chipanichi Felix Njawala, makamaka kusadira kwa disciplinary committee a chipani chimenechi cha UTM, chimene atulusa kalata imeneyi pa 30 December 2024. Sopano padakali pano titha kunena kuti Michael Usi salinso mchipani chimenechi cha UTM. Nde timafotokoza kuti zifukwa zimene awatulusira Michael Usi mu chipani cha UTM tikhale tikulongosola bwinobwino tikayiwerenga kalata imeneyi, koma kuchitira kwa anthu amene sakuzisata mwina tingofotokoza pang'ono zifukwa mwachangu. Michael Usi adali president wa chipani chimenechi cha UTM kusatira kumwalira kwa amene adali mtsogoleri kapena kuti president woyambirira Dr. Saulos Klaus Chilima, amene adamwalira pa ngozi ya ndege kuchikangawa. Ndi zitachitika zimenezi ku chipani kumeneku kwakhala kuli mpongwepongwe mokuti anthu amagawanikana, koma akabwera pa TV kapena pa radio amanamizira kumaoneka ngati kuti sadagawanikane. Komatu malipota kapena kuti majournalist nthawi zonse amanena kuti komatu zimene mukunenazi zizaululika kufikira pamene amafuna kuchita convention yawo, ndipo convention imeneyi ikufuna ichitike Michael Usi zidapezeka kuti sadapiteko ku convention iko, iwo adatumizidwa ku ntchito za boma kunja, ndipo mukuyankhula kwawo iwo ananena kuti ku convention iko sakapezekako chifukwa anthuwa sakusata malamulo. Ndipo izi zidachitikadi, koma UTM atafunsidwa adanena kuti iyayi, ifetu zokuti sitikusata malamulo ndi zaboza, ndipo kusapezeka kwa president amene amagwirizira chipanichi ndiko kuti ife adatiuza kuti ali busy, ndi zimene mukunenazo ife sizikutikhuza. So zimenezi zimakhala ngatibe kuti zikubweretsa confusion pang'ono kufikira pamene convention ija idachitika. Ndipo convention itachitika adaliso kabambe ndi amene adasankhidwa kukhala president wa chipani chimenechi cha UTM. Ndi adaliso kabambe atangosankhidwa kukhala president wa UTM ndi pamene titha kunena kuti ku chipani kumeneku mavuto adayamba kuchulukira. Mavuto ku chipaniku adaliko kale ndi kale, kusatira imfa ya Dr. Saulos Klaus Chilima, komano atangosankhidwa adaliso kabambe ndi pamene mavuto ngati amenewa adachulukira, ndipo padali kugawanikana, ena kuyankhula izi ena kuyankhula izi. Koma amene amayimirira chipanichi ngati lawyer atafunsidwa anafunsa majournalist kapena kuti malipota kuti koma convention imene yachitika ija ndithu yasatadi malamulo ndipo ziziyenda choncho, ndipo lawyer adawatsimikizira malipota awa kuti zimene zachitika zija ndi za malamulo, ndipo asaone ngati kusogolo kuchisa ziyenda china chilichonse. Ndipo pali zinthu zina zimene achita kuti malamulo amenewa akhazikike bwinobwino, komanso adachita revise malamulo ena a chipani chimenechi cha UTM. Kotero adaliso kabambe ndi anthu onse amene asankhidwa masopano ndi ovomerezeka ndi malamulo. Komatu izi
sizidali choncho kapena kuti amayiko onse sadazitenge choncho, pakuti iwo adafotokoza kuti sapita ku convention chifukwa anthuwa samasata malamulo. Ndi confusion kapena kuti mpungwepungwewu wakhala ukumveka kumachitika, wina kuyankhula izi kamba kokuti wina akunena kuti anthu sanasate malamulo popanga convention, kotero atsogoleri amene asankhidwa sioyenera. Pamene anthu amene asankhidwawo kapena kuti oyankhulira chipani cha UTM a Felix Njawala adanena kuti ayi, amene asankhidwa ndi oyenera ndipo wina aliyense akusata malamulo, kotero amayiko onse akufuna kuzesa mpungwepungwe chipanichi. Mutha kuonano kuti mavuto akulu adayambira pamenepo, ndipo ngakhale kudali kubakirana kumayambiriro kuti ayi sizikutero, mwina simunamvese bwino, komano kuyambira apa adayamba kutsutsana, ndipo amayiko onse amayankhula zawo kumanena kuti a Felix Njawala akamafuna kuchita chinthu samawauza, amangochionera pa social media. Ndipo a Felix Njawala adanena kuti iyayi zimenezo ndi zaboza, chilichonse amayiko onse timawaziwisa. So mpungwepungwe wakhala ukuchitika pamene asanayambe kuchita convention, komanso udakula pamene convention ija idachitika. So chimene padakali pano chasisa zaye kuti njovu ichoke nyanga ku chipani chimenechi cha UTM ndichoti amayiko onse ngakhale adachotsedwa pa mpando umene wa president ku chipanichi, iwowa amaonedwa akuvala makamaka azimayi amene ndi a UTM akuvala zirundu kapena kuti makalala maligaliya a chipani chimenechi cha UTM, zimene sizibakondweresa a UTM zinthuzo kumazivala kuma function aboma, pakuti iwo amafotokoza kumanena kuti iwowa adachoka mu alliance. There is no need kuti amayiko onse okhala vice president komanso amene ali member chabe ku chipani cha UTM, azimayi awo amene akuasatira azivala zimenezi kuma function aboma. Kotero chipani cha UTM chidayitanisaso kapena kuti chidalembera kalata a vice president a dziko lino la Malawi amayiko onse amene padakali pano ali member, makamaka adali member chabe koma achotsedwa, kuti zimenezi asiye, koma amayiko onse sadasiye, ndipo iwo amavalabe kusonyeza kuti adaphwanya kapena kuti adanyozera malamulo a chipani chimenechi cha UTM komanso disciplinary committee ya UTM. Kotero a UTM sizibawasangalasa, ndipo izi zakhala zikuchitika. Ndipo chinthu china chimene sichidawasangalase kwambiri a UTM ndichokuti amayiko onse mawiki amene apitawa kumwanza adachitisa msonkhano, ndipo ku msonkhano kumeneko adayankhula mawu kuti boma ndi lomweli, zimene achipani cha UTM sizidawasangalase, pakuti iwo sali mu alliance ina iliyonse ndi chipani cha UTM, chipani cha MCP. Ndiye ponena kuti boma ndi lomweli iwo sizidawasangalase, kotero adalemberanso kalata amayiko onse kuti kodi mukutanthauza chani mukati boma ndi lomweli, pakuti ife tidachoka mu mgwirizano. Ngati muli mu mgwirizano ndinu, ndi ife tidachoka mu mgwirizano ndi chifukwa tinakuwuzani kuti azimayi kapena kuti musamavale maligaliya zovala nsalu za chipani za UTM kuma function aboma. Ngakhale izo tidakuwuzani koma inu mukupitirizabe kumapanga zimenezo. So avanso mukuyankhula kuti boma ndi lomwelo, mukutanthauza chani zimenezi, bwanji mutasiya? Koma amayiko onse adanena kuti iwo zimenezi sangasiye, ndipo akutanthauza kuti boma ndi lomweli, boma limene anthu akuyenera alidalire padakali pano pamene akudikira boma limene akufunalo ndi lomweli. Iwo adafotokoza motero. So zinthu ngati zimenezi zakhala zikuchitika atayitanidwa amayiko onse sanabwere, zimene zidaonesa kuti ku chipanichi sadakondwere nazo, ndipo pakhala pakuchitika zinthu zambiri zimene amayiko onse akuti samapanga recognize atsogoleri a chipani cha UTM amene adakali pano
adakali pakali pano ngati azisogolereri oyenera kapena kuti osimikizika pa khoti. Kotero iwowa atauzidwa kuti apite akaonekere, adachita kunenesa kuti ine sindingakaonekere kwa anthu amene sali osimikizika kapena kuti amene ali ophwanya malamulo, zimene iwo amazilimbikira kuti anthuwa pochita convention ija adaphwanya malamulo a Chipani. Ndi iwo atawayitana kuti akaonekere ku disciplinary committee pa zimene akuchita, iwo adanenesa kuti ine sindingapite kukaonekera kwa anthu amene adaphwanya pachiyambi malamulo. Kotero zimenezi zidachitika, disciplinary committee komanso a Felix Njawala kuphatikizapo anthu amene amayang'anira zamwambo mchipanichi sizidawamvekere bwino, adalemberanso kalata amaiko usi. Kufikira pamene ananyalanyaza kufikira pa 30 December limene lili zulo, limeneli ndi limeneno a Chipani cha UTM atulusa kalata yokuti awachosa amaiko usi mu Chipani chimenechi cha UTM. Sopano iwowa si aliso a Chipani cha UTM. Poyambirira adachosedwa president ndipo adali membala chabe, adalibe udindo wina uliwonse. Ndiye akhala kuchita zawo zimene Chipanichi sichidawakondwerese. Sopano pa 30 December 2024 ndi pamene Chipanichi chapanga chiganizo ndipo asimikiza ku mtundu wa Malawi kuti padakali pano amaiko usi saliso mu Chipani chimenechi cha UTM, ndipo asiyiretu kuvala zinthu za UTM malingana ndi khalidwe limene akuonesa losasata malamulo komanso bata ku Chipani chimenechi cha UTM. Ndiye padakali pano tikhale tikuwerenga chikalata chimene a UTM achisayina, achitumiza komanso achitulusa chosonyeza kuti awachosa amaiko usi mu Chipani chimenechi cha UTM. So kalata imeneyi ndithu yasayinidwa ndi akuluakulu a Chipani cha UTM, ndipo kalata iyi yalembedwa kuti statement UTM announces the expulsion of Dr. Michael Usi. Kalata hii yapangidwa posti pa Chipani kapena kuti pa samba la mchezo la Chipani chimenechi page ya UTM. The UTM party wishes to inform the public and all its members that following a thorough disciplinary process, the disciplinary committee has resolved it to expel Dr. Michael Usi from the party with immediate effect. This decision follows Dr. Usi violation of the UTM constitution through conduct that has undermined the unity and integrity of the party. Specifically, Dr. Usi was found guilty of provoking division within the party. Dr. Usi mobilized UTM supporters to attend a government function while wearing UTM regalia and displaying party symbols despite the formal termination of the political alliance between UTM and MCP. Supporting a rival political party during the voter registration whistle stops in Mwanza district, Dr. Usi publicly endorsed the MCP government by using its slogan Boma Ndromweli, thereby violating Article 22 ava kutanthauza article ya Chipani chimenechi cha UTM. Despite being duly summoned, Dr. Michael Usi chose not to appear before the disciplinary committee and instead communicated through his legal counsel that he did not recognize the authority of the disciplinary process. The UTM party remains steadfast in upholding its value and the principles enlisted in its constitution, unity, integrity, and loyalty to the party's vision are non-negotiable. Members who act contrary to these principles will be held accountable to safeguard the collective interest of the party. As such, we urge all members and the public to respect this decision and focus on strengthening the party's mission to deliver meaningful
and transformative change for Malawians. Dr. Michael Usi is hereby advised to cease identifying himself as a member of UTM in any capacity, effective immediately. For inquiries, contact Honorable Felix Njawala, UTM National Publicity Secretary, 30th December 2024. Osaopa osatopa osafoka. So nkhani ndi mmene ilili Michael Usi sopano saliso a member a chipani chimenechi cha UTM. Ndipo kalata imene yasindikizidwa ndi mneneri wa chipani chimenechi cha UTM amene adayamba nayenso pachiyambi ndi malemu Saulos Klaus Chilima. So titaonena kuti Felix Njawala ndi munthu mmodzi amene wagwiranso ntchito kwambiri ndi malemu Saulos Klaus Chilima. Ndipo kalata imeneyi yasimikizidwa ndithu ndi mkulu ameneyi Felix Njawala amene ali publicity secretary wa chipani chimenechi cha UTM. Zimenezi ndi zimene zikuchitika ku chipani chimenechi cha UTM. So zimenezi zitachitika a National Publications adayankhula ndi Michael Usi, ndipo tikufuna muone zinthu zina zimene Michael Usi. I have seen the expulsion statement, Usi. Dr. Michael Usi, who has this evening been expelled from the UTM party, says he has seen the statement about his expulsion. So akufotokoza kuti a National Publications Limited amene wa Nation adayankhulana ndi Michael Usi ndi akuti adaona ndithu akuti anatero aona kuchosedwa kwawo, sikuti sanaone yayi. Ndi titaonena kuti lero lino timva kuti Michael Usi pa nkhani imeneyi ayankhula kuti chani. So zimenezi ndithu ndi zimene zikuchitika ku family kapena kuti ku chipani chimenechi cha UTM kusatira imfa ya Saulos Klaus Chilima. Chimwalireni Saulos Klaus Chilima ku UTM kwakhala kukuchitika zinthu zoterozo. Ikaniponi maganizo anu kapena kuti ndemanga timve kuti kodi inu nkhani mukuyimva motani, chifukwa mbali ina iliyonse ya nkhani kutheka mutapanga comment, komanso nkhani ina iliyonse imakhala ndi mbali kutengera ndi nkhani zake mmene zikuyendera. Iniyo ngati mmene nkhani mukuyimvera ngati amene muli kunja kwa chipani chimenechi cha UTM, nkutheka ena ndi masapota mwina a UTM, mukuona kuti chipani chanu zinthu zake zikuyenda motani, komanso chisogolo chake chikhale motani, kapena ma decision amene achitikawa owachosa Michael Usi kwa inuyo mwawatenga motani. Tayikani makomenti anu tione kuti nkhani mukimva motani.